Кадышевтің адынаң культура кінінде теелбекчіннер, ырҷылар паза пасха даа студиялар тоғынчалар. Че тахпахчылар кіні пу тусха читіре чох полған. Пӱӱл чайғыда ла тӧстел парды. Андағ сағысха айтыс марығның 2018 чылдағы чиңісчізі Наталья Бурнакова килген. Культура кінінің пастағы орынҷызы Дина Кайлачакова сах андох удур парған. Амды тӧӧ істінең сыххан саблығ тахпахчы чонның пазылбин пӱткен чайаачызын тилідерге, аның оңдай кибірлерінең таныстырарға, тахпах пастыра кізінің істі кӧңнін азарға пӧгіннер турғысча. Пар чонда тахпахчылар кӧп, кӧңнілері пар оларның кӧглирге, а чон алнына сығарға чалтанчалар, пілбинчелер, хайди тудынарға, а пірезі пастырча, а минің тахпағым искіріңер тіпче, минің тахпағым орта, орта нимес тіпче, вот хайдар мин тіпче, айланим, кем мині истіп алар, тахпағымны чоллап пирер тіп. Иди кізілер айланчаңда, сағын полғанда, андағ кін кирек, хайдары чон айланарға. Хас пуруннаң пеер хакас чоны тахпахчыларынаң сабланған. Полған на аймахта, аалда андағ кӱстіг устар пар полған. Ир чон даа сӧс пылазарында ӧткін араласчаң. Амғы туста тізең тахпахчылар марина ипчілер ле сыхчалар, наа кізілер тілем пілдірбинче. Тахпахчыларны ӧскірерге, оларның санын хозарға студия чахсы хабазар. Ағаа ӧнетін орын пирілген. Тахпах салар кӧңніліг чонны мында читікпин сағыпчалар. Суббота позырах пирілче, ікі, ниме, неделяда. А айланарға Кадышевтің кінінзер алдыра, и, ниме, анда кабинет пирілче 2 чибірге. Субботада 10 частаң 12 часха читіре, а позырахта 4 частаң 6 часха читіре. Тахпахчылар студиязынзар иң пастағызын килді ырҷы, «Чон кӧглері» ӧменің араласчызы Фаина Боргоякова-Чебодаева. Ол Наталья Бурнакованың чарылбас-парбас ӧӧрезі. Тӧреен-ӧскен ідӧк Тӧӧ чирінде. Андағы саблығ тахпахчыларны чахсы пілче. Оларның сӧстерін паза кӧӧн улуғ оңдайнаң пірдее хыйыстырбин читіріп пирерге кӱстенче. Мин позым тахпах сарнап полбинчам, аннаңар даа пеер пазын салғам. Арса ӱгреніп алҷам тіп, тахпахты сарнирға тоже пілерге кирек, пӱдізін пілерге кирек. А мин ол нимелерді пілгілебинчем. А минің ӧӧрем мындағ, ниме, асчатханда ағаа ӱгренчем. И анаң позым піди істімде ізенчем ӱгреніп аларым тіп. Ниме, а піди пиленді сарнирды мин сарнапчам, а позым не может сығарох пірее тахпах. Хакасиядағы композиторлар пірігізі 2018 чылда президенттің грант ахчазына тахпахтар чыындызын сығарыбысхан. Ол чапсых кендізер Наталья Бурнакованың ікі тахпағы киріл парған. Прай тізең 50 тахпах хакас, орыс тіллерінең паза ноталарынаң хада сығарылған. Чонның чайаачызын хайраллап тиліт парарға аймах оңдайлар тӧстелче.